Bondie, aleluya. Mersi to pou bann anz, Segner Bondie, ki to met a nou kote, Segner. Prezerv nou di danze, aleluya. Rababa shanda rababai. Yeri bili bili kiri bili kiri bili kiri bili shara babanda. Aleluya, mersi Segner, mersi Zezi. Oya raba shekele de ble, ya raba shikala raba bla. Oya raba baba shikele de ble, ya raba bla. Oya raba mara da ble, ya raba shikele de. Oya raba shikala rada ble, ya raba shikele de ble. Aleluya, mersi Segner, mersi Zezi, mersi Papa, mersi Sintespri pou to prezans parmi nou azordi. Mersi Sintespri, mersi. C'est toi, Saint-Esprit, nous l'invité d'honneur aujourd'hui. Siège au milieu de notre louange. Alléluia. Merci Seigneur, merci Jésus pour ta présence. Oya raba shikele de ble. Laisse-nous parler en langue, laisse-nous parler en langue ce matin, nous parlons en langue ce matin. Oya raba shikele de ble, ya raba shikala rada ba. Oya raba shikala rada ba, ya rada ble shikele de ble. Oh, merci Seigneur, merci Jésus, merci Papa, merci Seigneur. Alléluia. Bonjour, bann frer, bann ser. Bienvenue dans la présence de Dieu. Nou bien kontan nou retrouv zot. Zot kontan zot la ce matin? Amen. Mo invit zot, les nou met nou debout, salie zot vwazin, zot vwazinn, dir bienvenue dans la présence de Dieu, mon frère, avec un petit sourire. Bienvenue dans la présence de Dieu, mo ser. Bienvenue, bienvenue. Nou bien kontan nou trouv zot. E si nou la ce matin, se pou ador nou Papa. Se pou elev so sin nom. Alléluia. Laisse-nous chanter ensemble ce matin. Jésus, si mo la divan twa. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur, merci Jésus. Jésus, si mo la divan twa, se pou ador twa. Rezon ki fer mo'nn vinn la, mo la divan twa. Chante li de tout le cœur ce matin. Aleluya. Oh, yarama, yarabe, yorodobo. Seigneur Jésus, nou vinn la, Seigneur, se pa par azar, pa par abitid, me nou rasanble pou elev to nom, pou selebre to nom, Seigneur Jésus, parski to sel, to tousel ki dign, Seigneur. Aleluya. Jésus, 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 Jésus. Laisse-nous élever le nom de Jésus ce matin. C'est pour adorer toi, c'est pour adorer toi. To la rezon ki fer nou la ce matin, Seigneur Jésus. To tousel, to la rezon, to'nn amenn nou isi, Seigneur. Parski to'nn fini rezerve kiksoz pou nou dan to prezans ce matin. Kan mo la divan twa, kan mo la divan twa. Laisse-nous conscients de ce ki nou pe dir ce matin. Laisse-nous pencher sur nou Papa ce matin. Napena lot, kan mo la divan twa. Mo pans twa kan mo la, kan mo la divan twa, napena lot ki. Mo pran plezir, elev to lavwa ce matin. Pran plezir pou ador nou Papa. Aleluya. Tou mo dezir, si mo pran plezir, mo pran plezir. Pran plezir pou ador nou Papa ce matin. Nou reini selman enn sel fwa tou le semenn. Alor, les nou donn tou de nou ce matin pou nou Papa. Mo pran plezir, mo pran plezir kan mo ador twa. Tou mo dezir, Seigneur, c'est mon désir, Seigneur, ce matin. Zis ador twa, Seigneur Jésus, zis ador twa. Ador twa. Aleluya. Zis sa. Dir li ankor, zis ador twa. Elev to lavwa, se zis pou ador twa, Seigneur. Aleluya. Zis sa. Zis ador twa. Zis sa. Alléluia, Seigneur. C'est pour t'adorer, Seigneur. Reçois nos louanges ce matin, Seigneur. Zis ador twa. Zis sa. Ador twa. Alléluia, merci Jésus. Seigneur, Seigneur, c'est pas juste des paroles, Seigneur. Mais nou vinn la, Seigneur, pour t'élever. Parce que toi, c'est toi qui es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. E nou krwar, Seigneur, ki to la, au centre de nos réunions ce matin. Seigneur, Saint-Esprit, siège, siège au milieu de nous ce matin. Siège au milieu de nous, Dieu très haut. Alléluia, alléluia, alléluia. Oh, yaraba, shekelelelele. Oh, Saint-Esprit, nous t'invitons encore. Siège au milieu de nos louanges. Fais ce qui toi t'as envie, Saint-Esprit. Alléluia, merci Seigneur. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Merci Papa. Merci Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. La Bible nous dit, louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Eski zot pre pou louer le Seigneur aujourd'hui? Amen. Les nou met nou debout, seki asiz. Santi zot lib dans la présence de Dieu. E nou pou louer, nou pou sante, nou pou danse pou Jésus. Alléluia. Les nou tap nou lame ansam. Loué, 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 loué Leternel. Loué, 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 loué Leternel. Loué, loué, loué. Loué, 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 loué. Loué, loué nou Papa. Loué, loué Leternel. Loué Leternel. Loué nou Papa. Loué nou Zezi. Loué. Encore une fois. Loué, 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 loué. Les-nou loué li ansam se matin. Loué, loué, loué. Loué. Chant de tou zot leker se matin. Pa par abitid, me chant de tou zot leker se matin pou nou Zezi. Loué Leternel, loué Leternel, car il est bon. Loué Leternel, car il est bon. Car sa miséricorde, car sa miséricorde durera toujours. Loué Leternel, loué Leternel, car il est bon. Car sa miséricorde, car sa miséricorde durera toujours. Encore une fois, louez l'Éternel, car il est bon. Louez l'Éternel, car il est bon. Car sa miséricorde, car sa miséricorde durera toujours. Louez l'Éternel, louez l'Éternel, car il est bon. Car sa miséricorde, car sa miséricorde durera toujours. Loué, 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 loué. Loué, loué Leternel. Loué, loué Leternel. Loué, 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 loué. Loué nou Papa. Loué nou Zezi. Loué. Zot pare pou tap lame pou nou Zezi? Tap lame, loué. Nou tap nou lame ansam. Tap lame, loué Bondie. 1, 2, 3, 4. Tap lame, loué Bondie. 1, 2, 3, 4. Tap lame. Les nou refer li ansam. Tap nou lame. Tap lame, loué Bondie. 1, 2, 3, 4. Tap lame, loué Bondie. Tap lame, loué Bondie. Tap lame, loué, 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 loué. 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 Loué avek enn sourir se matin pou zot. Loué, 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 loué. Zot pare pou sote pou Zezi? Sot, sote, sot, sote, loué. Sote, sote. Il faut sauter pou zot. E tourn ver ton vwazin, dir li sot pou Zezi. Sot, sote. Sote, sote. Sote pou nou Zezi se matin. Nou fer li pou Zezi, hein. Sot, sote. Sot, sote. Wouhou! Loué, loué, loué. Loué, loué, loué. Loué, loué, loué. Loué Leternel. Loué Leternel. Loué nou Papa. Loué, loué Leternel. Danse, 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 loué Bondie. Danse, danse. Danse, danse. Santi zot lib dan laprezans de Die. E dimoun dan lemond zot danse, hein? Me nou, nou danse pou nou Zezi se matin. Danse, danse. Wouhou! Danse, danse. Danse pou Zezi. Danse pou Zezi. Loué, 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 loué. Loué. Wouhou! Loué, loué Leternel. Loué, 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 loué. Zot pare pou tourne pou Zezi? Loué Leternel. Tourne, tourne. Tourne. Tourne pou zot. Tourn, tourne, loué Bondie. Tourne, tourne. Tourne, loué Bondie. Tourne pou Zezi, tourne. Loué Bondie. Loué, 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 loué. Loué. Loué, loué, loué Leternel. Loué, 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 loué. Loué, loué, loué Leternel. Mo Papa, mo Papa, li apel Die le Père. so lazwa, oh, dan mo leker. Oh, alelouya, oh, alelouya. Un, deux, trois, quatre. Alelouya, alelouya, oh, oh, gloire à Jésus. Loué. Ensemble. Ouais. Alelouya, alelouya, oh, oh, gloire à Jésus, ki'nn pran tou mo fardo. Alelouya. Alelouya, alelouya, oh, gloire à toi, Seigneur Jésus. To'nn pran tou nou fardo. Ouais. Alelouya, alelouya, oh, oh, gloire à Jésus, ki'nn pran tou mo fardo. To lamour, so lamour, zame li pase, ek so bonte, zame li fini. So lamour, so lamour, zame li pase, ek so bonte, zame li fini. So lamour, so lamour, zame li pase, ek so bonte, ek so bonte, zame, zame li fini. So lamour, so lamour, zame li pase, ek so bonte, zame li fini. Alelouya, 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 oh, oh, gloire à Jésus. Nou kriye ansam. Tou mo fardo. Ouais. Alelouya, alelouya, oh, oh, gloire à Jésus, ki'nn pran tou mo fardo. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, ki'nn pran tou mo fardo. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, ki'nn pran tou mo fardo. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, ki'nn pran tou mo fardo. Alelouya, alelouya. Merci Seigneur Jésus. Mersi parski to'nn pran tou nou fardo, Seigneur. To'nn pran tou lor lakrwa, Seigneur Jésus. E akoz samem nou ankor la, nou kapav diboute, nou kapav servi twa, Seigneur, parski to'nn pran tou. Ankor nou pou servi twa, Seigneur. Alelouya. Mersi, Jésus. Mersi, Papa. Alelouya. Alelouya, Seigneur. Nou ofer tou a twa se matin, Seigneur. Nou ofer tou a twa, Seigneur, se matin. Parski nou kone, par noumem, nou pa kapav zer nou lavi. Par noumem, toulezour, nou fayi, Seigneur. Me avek twa, nou kone ki to lasolision a tou, Seigneur. Alelouya, kouma samem nou donn twa tou. Alelouya. Je te donne tout de moi. Je me livre à toi, Seigneur. Je te donne, je te donne tout de moi. Je me livre, je me livre à toi, Seigneur, sans rien retenir, sans rien retenir, sans rien retenir. Faire de ce chant une prière ce matin. Sans rien. Nous allons lui dire encore, je te donne, je te donne tout de moi. Je me livre, je me livre à toi, Seigneur. Je te donne, je te donne. Seigneur, nou donn twa tou, Seigneur, ce matin. Nou bann dout, nou bann krint, Seigneur, nou donn twa tou. Je me livre à toi, Seigneur, sans rien retenir, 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 sans rien retenir. Je me livre totalement, Seigneur. Je me livre totalement. Tu peux me Je me livre totalement, je me livre totalement, je me livre totalement à toi, Seigneur Jésus. Je me livre totalement. Tu peux me Les nou redir ali, je te donne tout de moi. Je te donne. nou bann dout, nou bann kapasite, nou bann inkapasite. Depoz tou o pie di Segner se matin. Alelouya, Segner, nou donn twa tou, Segner. Alelouya, nou bann per, Segner. Nou pa kapav, Segner. Me se avek twa, Segner, ki nou kapav. Alelouya, Segner, sans rien retenir, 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 sans rien retenir. Je me livre totalement, Seigneur Jésus. Mo ofer momem a twa, Segner, kouma enn sakrifis se matin. Enn sakrifis vivan, Segner. Servi twa, Segner, de chacun de nous comme un instrument pour l'avancement de ton royaume. Alléluia, je me livre, je me livre totalement à toi, Seigneur Jésus. Je me livre totalement. Tu peux. Me voici devant toi. Me voici. Alelouya. Segner, tel ki mo ete, Segner, tel ki nou ete se matin, les nou ofer noumem a Zezi se matin. Alelouya, tous mes rêves, je veux voir tes désirs se révéler, se révéler en moi. Je me livre, je me livre, je me livre. Livre-toi totalement à Jésus ce matin. Napa get to vwazin, napa get to vwazinn. Mais livre-toi totalement à Jésus ce matin. Parski li kapav pran soin de to lavi. Je me livre, je me livre totalement. Je me livre, je me livre, je me livre à toi, Seigneur Jésus. Je me livre totalement. Tu peux. Prends ma vie, prends mon cœur. Prends ma vie. Prends mon cœur comme sacrifice. Comme un sacrifice vivant. Tous mes rêves, mes projets. Tous mes rêves. Alléluia. Je les place entre tes mains, Seigneur. Je les place entre tes... Je me livre, je me livre. Je me livre totalement. Je me livre totalement. Tu peux. Je me livre, je me livre. Ofer twa se matin. Ofer twa a Zezi. Kapav to pe pas par enn problem se matin. Me kone ki Zezi se lasolision. Ofer twa, ofer tomem a Zezi se matin. Je me livre, je me livre, je me livre totalement. Je me livre totalement à toi, Seigneur. Corps, âme, cœur et esprit, Seigneur. Je me livre totalement à toi, Seigneur Jésus. Mo donn momem a twa. Mo donn momem a twa, Seigneur Jésus. Mo donn momem a twa pou to servi. Mo donn momem a twa. Alelouya, Seigneur. Mo donn twa, Seigneur, mo fami, mo travay, mo lavi de tou le zour, Seigneur. Mo ofer tou a twa, sak minit, sak segonn, pou twa to zer li, Seigneur. Mo donn. Alelouya, oh, ya la ma chika, na, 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 ble, yo, lo, lo, lo. Mo donn momem a twa pou to servi mwa. Mo lavi li pa pou mwa. Mo lavi li pa pou mwa. Non, nie li pou mwa, Seigneur. Me tout est à toi, Seigneur Jésus. Sak souf, sak batman de mo leker, li pou twa, Seigneur Jésus. Mo lavi, mo lavi. Mo lavi li pa pou mwa. Li apartenir, li apartenir a twa. Mo donn momem. Dir li ankor, mo lavi li pa pou mwa. Alelouya. Mo lavi li pa pou mwa. Non, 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 Seigneur. Non, li pa pou mwa, Seigneur. Mem plus profond de nou leker. Alelouya, pou to servi mwa, pou to. Seigneur, nou lapriyer ce matin, Seigneur. Chacun de nous qui est présent ici ce matin, Seigneur, to'nn depoz enn minister, Seigneur, dan zot leker, dan zot lavi, afin ki zot, Seigneur, zot kapav reflet twa partou kot zot pou ale, Seigneur. Alelouya. Servi twa de zot, Seigneur. Servi twa de nou, Seigneur. Servi twa de nou, Seigneur, pou to servi mwa. Alelouya, merci Jésus. Pou to servi mwa. Pou to servi mwa, Seigneur Jésus. Pou to servi mwa. Alelouya. Pou to servi mwa. Pou to servi mwa. Pou to. Les nou shant enn dernie fwa. Mo donn momem a twa. Mo donn momem a twa, Seigneur Jésus. Mo dir wi a to lapel. Réponds à l'appel de Jésus ce matin. Fais le vœu. Retourne vers ton premier amour. Retourne vers ton premier amour ce matin. Mo donn momem a twa. Mo donn momem a twa, Seigneur Jésus. Mo donn momem a twa pou to servi mwa. Alléluia, merci Seigneur Jésus. Merci Papa, merci pour ta présence. Merci Seigneur pour chaque transformation déjà ki to pou aporte dans chacun de nous. Parle à ton Dieu ce matin. Parle à ton Dieu ce matin. Alléluia Seigneur. Merci pour chaque changement ki to pou aporte dans chacun de nou lavi ce matin, Seigneur. Nou kone ki nou diferan, to travay nou dan diferan fason, Seigneur. Me nou aksepte semin ki twa to'nn swazir pou sakenn de nou, Seigneur. Me nou donn twa tou, nou donn twa tou, Seigneur. Ena fwa nou pa konpran kot to pe amenn nou, me nou zis fer twa konfians, Seigneur Jésus. Nou zis fer twa konfians. Alléluia, merci Jésus. Oh, yaraba, servi mwa, oh, yaraba, yaraba, Seigneur. Oh, yaraba, servi mwa, servi mwa, Seigneur. Le Seigneur pe atann twa ce matin. Na pa abandonn lakours, parski li pre pou retourne. Li pre pou retourne. Me ki kan sa zour la vini, li pou dir twa, "Viens, bon et fidèle serviteur." Alléluia. Oh, yaraba, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci, nou donn twa tout laglwar, Seigneur. Merci, Papa éternel. Alléluia. Gloire à Dieu. Amen. Merci beaucoup. Ou portab, ser? Merci Jésus. Voilà. Et un petit peu son là encore, Edwin? Ouais, voilà, gloire à Dieu. Voilà, frères et sœurs, eh bien, bonjour à vous tous. Et nous la bienvenue dans la présence de Dieu. Amen. Mo krwar se enn plezir pou et dan la présence de Dieu. Amen. C'est un plaisir. E sertennman, zot kone ki Die, li, an mem tan, pran plezir kan li trouv nou dan so prezans. Amen. Mersi, Segner. E avan nou al pli lwin, les nou dir Lesegner mersi. Segner, mersi pou lokazion, loportinite to donn nou se matin pou et dan to prezans. Nanye enn azar dan lavi, Segner. Me nou vinn la, Segner notre Dieu, pou ador twa, pou servi twa, pou an mem tan ekout laparol de Die, afin ki, Segner notre Dieu, nou kapav trouv noumem ena enn lavi sanze, Segner, selon to parol, Segner, e ki agreab a twa. Segner, mersi pou lansegnman de to parol se matin. Mo zis sinpleman enn linstriman ant to lame, me se to panse, se to linspirasion, Segner, ki mo la pou partaze. E mersi pou tou dimoun ki pe, Segner notre Dieu, ekout mwa se matin, e sertennman osi de par lemond, Segner, o Die. Mersi, set ansegnman, li pou aport nou enn gran dibien dan nou lavi, Segner. Amen. Nou ouver avek mwa Lik 22, Lik 22, Levanzil de Lik, le sapit 22. Nou lir le verse 31 avek mwa. 31. 31. Voilà. Lik 22, 31, vwala, se bien. Mersi Zezi. Bon, mo fer lalektir. Mersi Segner. Voilà. Le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Et 32. Et, ok. Mais j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne défaille point. Et toi, quand tu seras converti, et toi, quand tu seras converti, affermis tes frères. Ou sinon, ansegn to bann frer, konsolid zot, ed zot, kwa. Fais le travail du pasteur quand même. Ok, 33. Seigneur, lui dit Pierre, je suis prêt à aller avec toi en prison et à la mort. Inpe, bon, si mo kapav explik sa verse, mo dir, bon, bien. Pierre, koumadir, pe santi li, bon, pou konfirm inpe seki Zezi Kris finn dir li, kan to konverti. Li pe montre, non, mo deza konverti la. Mo pre pou mor pou twa, mo pre pou al prizon pou twa. Donk, i paret ki mo deza konverti la. Me Lesegner pou rekontredir li, enn tipe pli ba, 34. Pou rekontredir li. E la, Zezi Kris dir li, Pierre, je te le dis, le coq ne chantera pas aujourd'hui que tu n'aies nié trois fois de me connaître. Alor, kan to konverti, regard sa, regard sa fason instal sa la. Kan to konverti, afermi to bann frer. Pierre anvi fer konpran ki non, mo deza konverti la. Parski mo pe dakor al an prizon e mo pe dakor mor pou twa. Lesegner dir li, non, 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 se pa vre. Get ki pou arive la. Avan lekok sante zordi, to pou deza dir to pa konn mwa. Ena enn walk-out ki pou arive. Ena enn labandon ki pou arive. Li pa kone li. Li pe deza dir li sa. Bon. Se matin, si mo donn enn tit, mo dir, bon, vwala. Le sujet d'aujourd'hui, c'est la conversion. Se kwa konverti vremem? Bon, depi mo konn Lesegner, sa fer boukou lane, mo tann bann krwayan dir sa, mo'nn konverti, to'nn konverti, to bizin konverti, sa la inn konverti. Sa mo konverti la, li finn kontign servi. Me mo kestion, mwa, eski nou konpran se kwa konverti? Right? Alor la, nou ena enn ka ki ase genuine, li pa tousel kom ka, hein. Ena plizier ka dan laparol de Die. Nou trouv enn ka ase genuine de enn boug ki inn mars ek Lesegner enn bon bout letan. Li'nn manze, bwar avek li. Li'nn akonpagn li dan reynion de priyer. Li'nn akonpagn Zezi Kris dan reynion de priyer. Li'nn fer kwa ankor? Li finn al geri bann malad e delivre bann dimoun. Komision ki Lekris inn donn zot, kom disip. Li'nn fer sa. Ki li'nn fer ankor? Enn paket zafer li'nn fer antouka. Me still, Zezi Kris dir li, quand tu seras converti. Li paret inpe sokan la. E ki mo'nn montre li, sey defann li, dir non, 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 non. E Lekris kontredir, non, non, ena enn labandon. Dan enn konversion, pena labandon. Dan enn konversion, si mo'nn konverti, pena labandon. Me li pou abandone li. Bon, akoz sa fer li konpran ki li pou abandone enn tipe pli tar. Bon. Mintnan, ekout sa. Ler li dir, to kone, mo priye pou twa, ki pandan sa period to pou abandone la, to pa mank lafwa. Pandan sa period to pou abandone la, to pa mank lafwa. Donk, ena enn retour. Ena enn retour. Lemo konverti dan dot version, li met osi kan to retourn a mwa. Kan to retourn a mwa. Donk, konversion, pena labandon. Pena labandon. Lot zafer ki mo kapav dir dan konversion, li dir, kan to konverti, afermi to bann frer. Afermi to bann frer. Mintnan, mo dir afermi bann frer, vedir fer letravay ki mo pe fer. Ankouraz ou, e afermi, afermi, konsolid bann lezot kikenn. Donk, to pa kapav fer sa travay la, la, sa travay ki mo pe fer la, la, si to pa konverti. Fode to konverti pou to kapav fer sa. Ki piez ki ena? Si to pa'nn konverti e to sey afermi to bann frer, ofinal, to pou trouv twa pe swiv lideolozi de to bann frer e twa ki abandone sa kou la. Donk, to sey al lapes enn dimoun, olie to lapes li, li lapes twa. Ou kone komie mo'nn trouve dan mo lavi kretien, hein? Mo'nn trouv mem bann paster ki'nn abandone, hein, mo pe koz zot tre, tre lontan, 40 an anaryer, ki ti foudwayan, epi inn abandone, retourn dan lemond, inn al aletranze, inn al travay, travay ki tou dimoun fer normalman, epi li bien lwin. Donk, pou to fer sa travay ki mo pe fer la, la, fode to konverti. Fode to konverti. Kan to konverti, afermi to bann frer. Danze ki ena, to kapav swiv tandans sa dimoun to pe sey ede la, to swiv li la. Se sa danzere la. Ok. Mo pa pou lir, parski fot de tan. 1 Korintiens 10, 12, li dir nou koumsa, que celui qui croit être debout prenne garde de tomber. Personne n'est à l'abri de tomber. Me enn konverti, non. Personne n'est à l'abri de tomber. Oubien li pou dir, Lik 21, 36, li dir koumsa, afin ki to paret debout devant le Fils de l'homme. Personne n'est à l'abri de tomber. Me mo'nn konpran ki si to konverti vremem, koumsa mo pou defini sa term konverti la, konversion. Si to konverti, pena labandon, pena tonbe ladan. Pena tonbe. Petet dekouraze, wi, sa si. Me dekouraze ve pa dir tonbe. Bon. E li tre inportan mintnan ki nou konpran sa. Letan mo zwenn Pier inpe pli tar, inpe pli tar, la kot li, Lesegner dir, "To kone, eski to kontan mwa, eski to kontan mwa, eski to kontan mwa, pey me zagno, pey me brebi." La mo dir kiksoz inn pase dan li vremem. Ou plizoumwin apre Lapantkot, sa pou arive. Me la mo pe koz inpe apre lamor de Zezi. Li retourne la, parski li ti renie Zezi Kris trwa fwa, epi li retourne la. La mo dir kiksoz koumans, li progresif sa. Li bien progresif sa. Mersi Segner. Donk, inpe se rezilta de lapriyer ki Zezi Kris fer pou li. Sa pran lefe apartir ki zot trouv li devan Zezi Kris, pe dir koumsa, Zezi Kris pe dir li, "To kone, eski to kontan mwa?" La li dir, "Wi, wi, to kone, wi, mo kontan twa, wi, mo kontan twa." Zot konn sa lepizod la. La se inpe rezilta de lapriyer ki le Kris inn fer pou li, setadir ki kan to pe tonbe la, kan to pe abandone la, mo'nn priye pou twa pou ki to lafwa pa defayir, to pa mank lafwa, e to ena enn kapasite de retourne, de konverti, de retourne. E se seki arive. Bon. Lapot Pol dir enn zafer ase interesan. Li dir ki fode pa to donn le minister a enn kikenn ki enn nouvo konverti. 1 Timote 3. Fode pa to donn le minister a enn kikenn ki nouvo konverti. Tansion li retourne, li retonb sou piez di diab. Donk, konversion la, limem, li, konversion, se seki mo pe anvi aborde zordi, se enn zistwar ki finn mal konpran, me pe servi mo la kanmem. Mem enn kikenn ki pa konverti pe dir, "Mo'nn konverti." Non. Konversion, se enn zafer boukou pli profon ki sa. Li dir, fode pa to donn minister a enn kikenn ki nouvo konverti, tansion, li rant dan enn piez. Mo lir li, 1 Timote 3, 6. Mo lir li kanmem. Mo lir li. 1 Timote 3, 6. Mersi Segner, get ki li dir. Il ne faut pas qu'il soit un nouveau converti, de peur qu'enflé d'orgueil, il ne tombe sous le jugement du diable. Donk, konversion la, se enn zistwar ase profon, sa. Li pa sa zistwar ki mo dir, "Mo'nn konverti, to'nn konverti, to bizin konverti." Non. To kapav tom sou, vedir, si to konverti, to pa tom sou piez di diab. Si to konverti, to pa tom sou so piez. Li bien inportan nou konpran sa. Mersi Segner. E Pol montre ki lakonversion, kan li'nn miri, kan li'nn grandi, kan li'nn progrese, lerla to kapav konfie le minister a enn kikenn koumsa. Lakonversion, o depar, maybe o depar mem, to pa kapav konfie li enn minister, parski li kapav tom sou le piez di diab, kouma li dir. Mintnan, ena enn verse dan Romin sapit 11 ki mo pou lir. Romin sapit 11, verse 11. Romin sapit 11, verse 11. Romin 11 et 11. Voilà. Je dis donc, est-ce pour tomber qu'ils sont bronchés ? Pe koz bann Zwif la. Loin de là. Mais par leur chute, le salut est devenu accessible aux païens. Très joli. Afin qu'ils fussent excités à la jalousie. Or, si leur chute a été la richesse du monde et leur amoindrissement la richesse des païens, combien plus ? Mo pe koz riches sa. Pa riches larzan la, hein. Riches de la connaissance de Dieu. E konbien plis kan bann la retourne, kan bann la konverti mintnan. Mo pe koz bann Zwif la. Bann Zwif. Combien plus en sera-t-il quand ils se convertiront tous ? Kikenn ki konverti. Li pe koz lavenir de bann Zwif enn zour, kan zot pou konverti, zot pou extra beni pou konn Lesegner. Mo pa pe koz larzan kan mo koz riches, hein. Mo pe koz cette bénédiction de la connaissance de Dieu. Li dir, konbien plis mintnan, kan bannla pou konverti, kouma zot pou extra kontan zot konn Bondie, e kouma zot pou exele ladan. Donk, konversion, cela veut dire to exele dans la connaissance de Dieu. To exele dans la connaissance de Dieu. Li tre inportan nou konpran sa. Mersi, Segner. Mintnan, mo abitie servi enn lexanp, mo reservi li zordi, piske mo pe koz lakonversion, konverti, lakonversion. Mo dir, get sa. To kapav konverti delo an vaper, to bwi li, to gagn vaper. Me si to retrap vaper la, to kondans li, li pou revinn delo. Sa, se pa enn konversion. To kapav konverti delo an glason. Me si to resof glason la, li pou retourn delo. Donk, sa, se pa enn konversion. Me mo dir zot ki vit, bann vit la, zot ti fer ek disab. Mintnan, fer prosesis ki to anvi avek sa vit la. Zame li pou retourn disab. Sa, se enn konversion. Mo krwar mo donn enn bon limaz lor enn konversion. Enn delo vaper, li pou retourn delo si to sof li, si to kondans li, pardon. E enn delo laglas, glason, kouma nou dir, to kapav refer li vinn delo. Li pa enn konversion. Li kapav retourn dan leta natirel li ti ete. Me sa vit la, difisil pou to retourn sa disab. Sa, se enn konversion. Donk, zordi, kan mwa ou nou afirme, nou dir, bon, me mwa enn konverti, twa enn konverti, kan to pou konverti, nou servi sa mo konverti la. Eski nou konpran vremem ki enn konversion? Eski lapot Pier, Zezi Kri dir, to kone, quand tu seras converti. E enn boug ki pe fer mirak, enn boug ki pe sas demon, ki pe tourn dan reynion de priyer avek Lekris. So what? Se kwa konversion vremem? Konversion, li boukou pli gran ki sa, hein, pou nou dir nou konverti. Mersi, Segner. E li enn must ki nou konverti. Li inportan ki nou konverti. Li tre inportan. Mintnan, regard sa. Romin 8, 35, mo lir. Wi, nou pa lwin ki sa la. Romin 8, 35. Romains 8, 35. Qui nous séparera de l'amour de Christ ? Serait-ce la tribulation, l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou le péril, ou l'épée ? Mintnan, boukou kretien konfes sa verse la. Me sa zis enn konverti ki kapav dir sa. Zis enn konverti ki kapav dir, nanye pa kapav separ mwa de lamour de Kris. Pandan mo parkour de lavi kretien, mo'nn trouv boukou dimoun konfes sa verse la, me apre, dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an, dan 30 an, dan 40 an apre, li nepli la. Eski vremem li konverti, vremem? Non, li pa'nn konverti. Parski sa langaz la, se zis enn konverti ki kapav dir sa. Nanye pa kapav separ mwa. Nanye pa kapav separ mwa. Se zis enn konverti ki kapav dir sa. Trouve? Parski mo'nn trouv, kouma nou zwe kanet lontan, fay pat sankler. Komie fay pat sankler dan le serk kretien? Trouve? E ti pe fer bann gran travay oparavan. Mem ti pe servi Lesegner dan le minister. Me pi, nepli la, apre 10 an, 12 an, 15 an, nepli la. Ki'nn arive vremem? Kan zot tann lapot Pol dir koumsa, mo'nn al Zerizalem, mo'nn trouv zis Pier avek enn lot kikenn, mo pa'nn trouv leres. Ki li anvi dir la? Tou inn fay pat sankler. Eski zot ti konverti sa bann la? Lapot Pol dir sa. Kan mo'nn rant Zerizalem, mo'nn trouv zis Pier, e mo'nn trouv enn lot kikenn, mo krwar li site, de ou trwa kikenn. Li dir, apre, lezot, mo nepli trouv zot. Me se bann kikenn ki ti mars ek Lekris, ki'nn manze, ki'nn dormi, oh la la, ki'nn vire ek Lekris, me pa ti ankor konverti. Pa ti ankor konverti. Parski zot pa la. Ki distans ena ant Lekris ek lapot Pol? Hein? Se pa lontan. Se pa lontan, sa. E dan pa lontan, zot nepli la. E lapot Pol dir bien, mo'nn trouv zis Pier, mo'nn trouv kelke-zin, me pa tou lezot pa la. Donk, ou trouve, dan konversion, se enn zistwar bien, bien profon, sa. Se pa sa term ki nou servi, mo'nn konverti, to'nn konverti la. Bon. Mo pou dir enn zafer ki ase interesan, san voulwar bles personn, zis pou konpran se kwa konversion. David dir, « Je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. » Mintnan, get le ritm de seki nou vinn legliz. Nou, mwa ou nou tou la, hein. Dan ki ritm nou vinn legliz, dan ki frekans nou vinn legliz, dan ki fason nou soz. Mo donn enn temwagnaz d'enn mizilman. Enn zour, ti ena enn, mo krwar mo deza rakont zistwar la, me mo rakont li, tre lontan mo rakont sa. Enn zour, ti ena enn money changer, li apel Adi. Li apel Adi, se enn mizilman. Li ena enn shop, enn magazin ki Sanz larzan, sanz larzan. Mintnan, la kot ena money changer, pa krwar zot travay san profi, hein. Zot ferm boutik lontan, avek enn profi ladan. Hein, enn biznes sa, sanz larzan. Alor, enn misie telefonn li, enn vandredi telefonn li, li dir li, "To kone, misie Hadji, mo pe vinn sanz larzan kot twa." Li dir li, "Ki ler to pe vini?" Li dir, "Tel ler mo pe vini." Li dir, "No, I'm going to mosque." Mo pe al moske. Se vandredi. Se sakre pou li. E la, le klian o bout di fil, li dir li koumsa, "To kone, Mister Hadji, it's big money. Bel kas mo pe vinn sanze kot twa la. Se pa kelke dolar la. Mo pe vinn sanz boukou larzan kot twa la. Which means that to pou fer great profit. To pou fer gro profi ladan." Hadji dir li koumsa, "I'm going to mosque. Mo pe al moske." Li dir li, "Hadji, it's big money." Li donn li le sif. Li donn li le sif, le montan ki li pou vinn sanze. Hadji dir li, "I'm going to mosque. Mo pe al moske, mo pe al moske, mo pe al moske. Boutik ferme, to vinn apre." Li dir, "Me mo sanz sa ayer." "I'm going to mosque." "Never mind. To sanz li ayer, never mind." Mezir sa avek ou lavi kretien. Mezir sa avek ou frekantasion legliz. Mezir sa avek ou frekantasion pou lir Labib. Mezir sa avek ou frekantasion pou priye. Mezir sa avek tou seki ou fer pou Lesegner. Ena boukou ankor bien lwin la. Ena boukou dimoun ankor bien lwin la. E boug la dir li, "To kone, mo pe al sanz sa ayer, piske to pe ferme." Li dir li koumsa, "Moske. Moske mo pe ale. Moske. Sanz ayer, si to anvi." Trouve? Alor, zordi, nou apel nou enn konverti. Es vre? Sakenn examinn limem, hein. Mo examinn mwa, examinn li. E kouma mo dir la, e a mo lexperyans, pa boukou paster si mo'nn trouv konverti. Li deza dan le minister, wi, me konverti la, se enn lot zistwar, sa. Se enn lot zistwar. Se enn lot zistwar, vremem. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Galat sapit 2, verse 20. Regard sa. Galat sapit 2, verse 20. Nou lir li. Li bon, nou lir li. Galat sapit 2, verse 20. Nou sit verse la, boukou kretien sit verse la. Me es vre? Zis enn konverti kapav dir sa. Mo asir ou ki zis enn konverti kapav dir sa. J'ai été crucifié avec Christ. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Si je vis maintenant dans la chair, je le vis dans la foi au Fils de Dieu. Mo nepli viv pou mwa. Hadji pa pe viv pou li, li. Hadji pe viv pou son Die. To vinn sanz big money kot li, pa de sousi. To pa pou sanz sa kot li parski li ferme, pa de sousi, al sanze ayer. Ki biznesmenn ki pou kapav fer sa? Non, Hadji konverti li. Konverti a son Die. Ou trouve? Si nou sit sa verse la, si mo viv, se Kris ki viv an. Non. Me komie kretien vremem, si Kris, si li pe viv, viv pou Kris? Konversion, se sa. Se sa konversion. Trouve? Se sa konversion. Li tre inportan nou konpran sa. Mintnan, le Saint-Esprit finn et anvoye par Zezi Kris, etabli mintnan lor later kom enn minister bien defini. Le Saint-Esprit, li an mem tan dan Latrinite, parski li omniprezan. Me li otan enn minister teres mintnan, pou fer kwa? Regard sa. Se pou perfeksionn legliz, mwa, perfeksionn mwa e ou. Mintnan, dan leta brit kot mo ete, mintnan, si Die inn trouv bon pou avoy le Saint-Esprit pou perfeksionn mwa, vedir li pa aksepte mwa dan leta brit mo ti ete. Leta brit la, se kwa? Mo'nn aksepte li. Mo'nn krwar an Zezi. Sa leta brit la, li pa marse. Mo dir enn zafer grav la. Sa leta brit la, li pa marse. Mintnan, bizin perfeksionn li. Akoz sa, le minister di Saint-Esprit, li lor later. Pou rann mwa pli perfeksione. Parski, at the end of the day, kouma nou dir, Die pe atann enn prodwi perfeksione. Pe atann enn prodwi san tas ni rid. E travay la di Saint-Esprit, sa. Mintnan, mwa, mo krwar zordi ki mo krwar an Kris, se fini. Heaven is mine. Non, li pa vre. Li pa vre. Lakonversion bizin pase. Lakonversion bizin pase. Mersi Zezi. Li tre inportan sa, ki lakonversion li pase. Mintnan, regard sa. Boukou kikenn apel sa enn mouvman di Saint-Esprit oubien enn reyon di Saint-Esprit. Se pa mal, se bon. Me mwa, mo anvi trouv lefrwi. Mo anvi trouv lefrwi dan sa dimoun ki pratik, ki dir, se enn mouvman, se enn reyon di Sintespri. Wi, dakor, se bien. Me lefrwi, si mo ankor trouv larogans, si mo ankor trouv lorgey, si mo ankor trouv lezot trik ki ena dan lemond e ankor dan twa, mo dir, to pa ankor konverti. To pa ankor konverti. Kouma to kapav koz Lesintespri? Me zisteman, Lesintespri, li donn bann fri. Galat sapit 5, verse 22. Ena bann fri ki Lespri, li prodwir dan dimoun. Mo pa bizin mont lor montagn pou dir dimoun ki, bon, lonksion, se kwa lonksion? Lonksion, se laprezans de Die. Lonksion, li defini koumsa. Se laprezans de Die. Se pa bouze, tonbe, et cetera. Non, me se laprezans de Die. Right? Mintnan, laprezans de Die, bizin ena bann fri. E dayer, Zezi Kri dir, to konn larb par so fri, to konn larb par so fri. Bizin ena bann fri. Me kan ena larogans, kan ena lorgey, kan ena tou seki nou kone dan lemond ena, dan sa dimoun la, li pa ankor konverti, papa. Li pa ankor konverti. Zezi Kri ena rezon pou dir Pier, quand tu seras converti. E pourtan, li pe mars ek Lekris, li enn disip. Trouve? Me dir, koze, li dir boukou zafer. A ki dot mo pou ale, Segner? To sel laparol de lavi eternel. Zoli parol, zoli koze. A ki dot mo pou ale? Ena, to ena leparol de lavi, mo pou res ek twa, mo pa pou ale. Me Lekris dir li, avan kok sante zordi, to fini abandonn mwa. E li abandone. Trouve? Konversion, se enn zafer bien profon, sa. E san lakonversion, mo doute si nou fer heaven, hein, kouma nou dir, fer heaven, kwaki nou za kone se kwa heaven. Li tre inportan nou konpran sa. Bizin ena bann fri. Mersi Zezi. Mo ekout enn paster lot zour pe koze, mo pe ekout li, mo kontan ekout li parski mo bliye so nom, mo rapele. Li dir kan to al dan enn legliz, li veikile dan lemond antie sa kikenn la. Li dir kan to al dan enn legliz, to get le worship, le moman d'adorasion, to gete komie kretien pa pe kapav ador Lesegner. Komie kretien pa pe kapav ador Lesegner. Pa pe kapav lev so lame, pa pe kapav sante. Li zis imobil, li koumsa. Li dir, to kone ki arive? Anfin, li dir sa, e mo inpe dakor avek sa. Li dir koumsa, 90% sa bann dimoun la, zot pe viv dan enn pese kelkonk. Non, zot pa kapav ador Lesegner. Kan to dir, nou adore, nou tap nou lame, nou sante, et cetera, li pa kapav fer li. Parski li pe viv dan enn pese kelkonk, li pe viv, kelkonk, enn pese li pe viv. 90% dimoun, li dir, dan legliz koumsa. E mo dir, se enn konversion, eski dan legliz tou dimoun konverti? Se enn gro kestion. Konversion, nou dir nou konverti, wi, me eski konversion la, nou konpran li vremem, se kwa konversion? Li tre inportan nou konpran sa. Li ena bann fri, sa. Mersi Zezi. Ekout sa mintnan. Mo dir zot ki pa zis Pier ena kom lexanp, mo kapav pran lexanp de Simon le sorsie. Labib dir mwa Simon le sorsie, li batize, li konverti. Sipozeman konverti, hein, mo pou defini sa la. E li ami de Philippe. Vedir, li enn pros kolaborater di paster Philippe. Li enn pros kolaborater de Philippe. Ki ou dir, se bon, se enn konverti. Me a enn moman done, li vomi so trip, li dir koumsa, fer mwa gagn sa don la par larzan. Pier dir li, mo trouve to dan enn fie lamer. To dan enn fie lamer. To dan bann lien inikite. Mo trouve to dan bann lien inikite. Right? Mintnan, ekout sa bien. Mo pe get sa dan mwa, li dir koumsa, money lust. Money lust. Gourman larzan, kontan larzan. Mo poz enn kestion. Seki sapo la pou li met li. Konbien paster zordi gourman larzan? Eski linn konverti vremem la? Parski Simon pa ankor konverti la, hein? Simon, mem li pros kolaborater di paster, mem li viv, li al legliz toulezour, li al reinion de priyer toulezour, Pier prouve ki li pa ankor konverti. Pier dir li to repanti. Li pa ankor konverti. Kifer? Money lust. Right? Li touzour ena sa gourman larzan la. Seki li ti ena dan lemond lontan kom sorsie. Li ti travay sorsie zis pou gagn larzan. E sa ankor ar li. E Pier dir, to pa ankor konverti. Me zordi, three-piece suit, mo vini avek kravat, zile, palto, mo touzour avek larzan avek ou. Ou kone mo pa koumsa, mwa. Me mo touzour avek larzan, mo pran sa lor mwa. Mo touzour avek larzan, money, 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 money. Me Paster Gora, eski to'nn konverti, twa? Non, ena enn problem. Ena enn problem. Ena enn problem la. Trouve? money lust. Li tre, tre inportan nou konpran sa. Mersi Zezi. Mo donn enn lexanp. Kan mo koz preach sa kouma mwa, mo pe koz worldwide, hein, mo pe koz worldwide la, mwa. Ekout mwa mintnan. E mersi Zezi. Lediab apros Zezi Kri, li apros Zezi Kri, ki sorti dan enn zenn de 40 zour, anou dir li fully anointed la. Li, to kone, an dot mo, seki li pe dir li la, servi to anointing pou fer sa ros la vinn dipin e to manze, to plin to vant, parski to sipozeman fin. Lekris dir li non, mo sanz langaz la inpe, zis pou nou konpran sa zimaz la. Mo anointing pa servi pou plin mo vant. Mo anointing pa servi pou plin mo vant. Mo anointing servi pou delivre bann dimoun, Lik 4, 18 dir nou sa, pou rann lib oprime, delivre bann kaptif, et cetera. Mo anointing servi pou sa, me pa pou plin mo vant. Fode nou konpran sa, pa pou plin mo vant. Se propozision didiab, plin to vant, servi to anointing, fer enn mirak. Non, pa pou fer sa. Mo anointing pa servi pou plin mo vant. Bon. Konbien piblisite mo'nn trouve zordi? Mo minister, dir sertin, hein, mo minister, dir sertin, ena mirak, ena gerizon, et cetera. Si to invit mwa dan to pei, to pey mo lotel, to pey tou sa bann zistwar la, right? Konbien lofrann to pou donn mwa? Ah bon, to anointing servi pou plin to vant. Non, li pa bon la. Kan Lekris inn refize. To anointing ki to ena, li bon si to ena mirak, gerizon dan to minister. Se bon. Sa se lagras de Die. Me konbien lofrann to pou donn mwa, ki lotel to pou loz mwa? Me to pran sa pou plin to vant, twa. Me eski to'nn konverti? La mo kestion. Eski to'nn konverti vremem? Money lust ankor lamem. Money lust ankor lamem. E si to touzour ena money lust, to pa'nn konverti. To pa'nn konverti. Simon pa'nn konverti. So money lust ankor lamem. Li inportan nou konpran sa. Mersi Zezi. Pourkwa Labib dir nou sa, sanz, renew your mind? Ranvers to panse net konpletman. Se enn konverti ki fer sa. Se enn konverti ki sanz fason de panse. Me si to touzour avek ansien panse, wi, to al legliz. To kone dan lezane 70, mo rakont zot la, dan lezane 70, setadir 68, laparol de Die rant a Moris, dan lezane 70, 70 a monte, ziska 80 petet, e langaz ki Morisien ti teni a sa lepok la, e to osi to al laba. E to osi to ladan. To osi to ladan. E to al lapriyer. Zot kone ziska zordi kretien ankor servi sa, mo pe al lapriyer. E to al lapriyer. E to dan Cizeron. Cizeron la, se ki zot krwar sa? C'est le frère Aimé Cizeron qui est venu à Maurice en 68, le Français qui a apporté la parole de Dieu à Maurice. Le frère s'appelle Aimé Cizeron. E to dan Cizeron. Ou trouv le term ki pe servi. Mo pa dir sa lepok la, ankor servi li zordi sa. E to osi to ladan. E to osi to al laba. E to osi to dan lapriyer. Sa se pa konverti sa. Non, sa se pa konverti sa. Non, ditou pa konverti sa. Mersi Segner. Renew your mind. Renouvle to panse. Bon. Mo'nn trouv enn exkiz, anfin, dayer, mo pe get enn ti program ki apel Point D'accord, mo krwar, li va konn sa program la, Kongole. Kongole, mo'nn bliye, se pa Ivoirien, mo'nn bliye ki nasionalite sa. Alor, enn paster ki finn kous avek trwa ser dan so legliz. E la, ena enn paster konsiltan ki la dan sa program la, enn paster televizion. E vwala seki, o komansman, paster defann, non, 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 non. O final, trwa ser la dir, non, se twa, se bien twa ki fer nou pregnant. O final, li aksepte, li dir, bon, ok. Le paster ki konsiltan la, li apel Yves Tchoumou, li dir, to kone, paster, tu dois te convertir. C'est choquant, hein? Pasteur, tu dois te convertir. To bizin konverti, frer. To bizin konverti, frer. Pe koz ek enn paster la, ki ena enn legliz lokal, ki ena 1000 manb ladan. 1000 manb dan sa legliz la. Li, paster, to bizin konverti. Konbien paster pa konverti? Mo pa'nn sit nom personn, hein? Mo pa'nn sit nom personn, mo'nn sit Tchoumou. Mo'nn sit Point D'accord. Trouve? Lakonversion, se enn deep issue sa. Kan ou koz ek mwa, ou kone si mo konverti. Kan ou koz ek mwa, ou kone si mo konverti. Me sirtou mwa, ankor touzour gourman larzan, Tou zafer mo pe dir ou, amenn kas, amenn. Non, me ena lust, money lust. Kouma Simon. Lakonversion bien lwin la, hein. Mo kapav pres Levanzil, me lakonversion bien lwin. Mersi Zezi. Bon, zot pou dir mwa, bon, lerla le paster ki trouv li inn kwi la, ena trwa ser ki pregnant pou li, e lor plato la, televizion, enn televizion nasional, kwa. Lerla, li dir koumsa, we, wi, paster Tchoumou, li pe koz avek le paster Tchoumou la, li dir, to kone, paster, se febles laser, se febles laser. Li trouv enn exkiz a li. Se laser finn dan lafebles, et cetera. Bon, sipoze, li pe trouv enn exkiz pou sorti. Me pou dir enn zafer. Zezi Kris dir bien, bien, bien. Pou ki to pa tom dan tantasion, ena enn issue sorti, se lapriyer, Matie 26, 41, dir koumsa, pou to pa tom dan tantasion, veye se priye. Donk, febles laser, regard sa, febles laser, li pa enn exkiz pou mwa. Parski mo kapav touy febles laser par zenn e priyer, par lapriyer. Li dir veye e priye, afin, Zezi Kris pa ti pou dir sa. Veye e priye pou ki to pa tom dan tantasion. Vedir si mo ena enn bon lavi de priyer, e mo pe vey, mo pe watch, mo pe vey, vremem vey mo lavi, mo pa pou tom dan tantasion. Laser, li pa pou kapav dominn mwa. Me kan laser ankor dominn twa, to pa'nn konverti. Non, to pa'nn konverti. Wi, ou trouv sertin paster ki pou dir, ah bon, sorry. Kouma mo dir sa emision Point Dakor la. Wi, sorry, me mo feb, mo tonbe, et cetera. Me to ti zame konverti, parski mo fek dir o depar ki dan konversion pena tonbe. Dan konversion pena tonbe. Pena tonbe. Parski Kris kone ki li pou al tonbe, Pier, li dir, quand tu seras converti. Apre sa tonbe la, ena enn relevman, parski mo pe priye pou twa, to pou releve, kan to releve la, ki to afirmi bann frer. Kan to releve la. Me avan to releve la, non, to pa kapav fer nanye la, twa. To pou sey relev kikenn, ki to pou tom avek li ansam. Li tre inportan nou konpran sa. Bon. Devan ladilter aster, ki enn issue bien, enn big issue, hein, devan ladilter, e David inn fayir. Seki mo kontan ek Labib, hein. Mem David selon l'homme selon le cœur de Dieu, mem David, whatever, whatever, dir lor li, bann eloz fer lor David, se bien, me linn site. Linn site kanmem. Right? Avek, zot konn tre bien le gran frer de Salomon ki ne. Epi li mor, ansegn mwa seki Zezi Kris inn koze, inn dir, e ansegn mwa de trik ki ankor adisionel, parski Lekris dir koumsa, li pou ansegn twa bann zafer ki zordi pa pe kapav dir twa, me pli tar pou kapav dir twa. Vu sous le ministère du professeur, qui est le Saint-Esprit, mo bizin ariv sa. Mo bizin ariv sa. À la stature parfaite de Christ. Mo bizin ariv sa. E se sa ki apel lakonversion la. Se sa ki apel lakonversion. Se pa enn zour to'nn tann Lekris, to'nn koumans al legliz, to al laba, to al ladan, to dan lapriyer. Non, sa se pa konversion. Lakonversion, se to'nn ariv a sa nivo la. Li tre, tre inportan. Mersi Segner. 2 Korintien 2, mo pran 45 minit, mo pran inpe plis. Ekout mwa. 2 Korintien 2, 15 dir koumsa, nou la bonne odeur de Christ. Nou la bonne odeur de Christ. Tann mwa bien. Nou la bonne odeur de Christ. Si to pa'nn konverti, to pa kapav la bonne odeur de Christ. Mo konn enn kikenn pe aport laparol de Die a enn lot kikenn. Enn kretien pe aport laparol de Die a enn payin. Li dir, bon, misie, madam, rankontre Zezi Kris. Vinn a la rankont de Zezi. Madam, misie la dir, to kone, mo ena enn vwazin la. E vwazin la, li deza dan le minister, li pe pres laparol de Die. Right? E si mo bizin vinn legliz pou vinn kouma sa vwazin la, la, eskiz mwa. Ki model sa preacher la pe done? Si mo bizin vinn legliz, kouma to pe dir mwa la, pou mo vinn kouma sa vwazin ki mo ena la, ek enn preacher, me ki loder to pe fane la? Ki loder to pe fane la? Vedir nou la bonne odeur de Christ. Ki loder to pe fane la? Kan to konverti ki to kapav fer sa. Zis kan to konverti ki to kapav fer sa. Et la bonne odeur de Christ. C'est quoi l'ambassade, l'ambassade de Christ? C'est quoi l'ambassade? Lanbasad, li ena katora pei ki li sorti. Li resanble pei ki li sorti. Lanbasad de Frans, se enn Franse. Li koz franse. Li reprezant so pei. Me boukou kretien dir sa, mo enn anbasad de Kris, vremem. Vremem, kan to dan enn milie, dimoun la konpran ki to apartenir a Kris. Eski dimoun la trouv dan twa enn lanbasad? Non, zis enn konverti ki dir sa. Zis, konfesion Labib la, sa se easy sa. Me zis enn konverti ki dir sa. Mo enn lanbasader de Kris, mwa. E kan ou kotway li, ou viv avek li, ou trouve vremem seki Lekris inn transform sa misie la. Oubien sa madam la, pe inport. Se enn konverti ki dir sa. Mintnan, ena enn mo ki apel lintegrite. Se kwa lintegrite? Mo donn enn lexanp. Mwa ek Levi, nou de bon kamarad, hein. Nou devlop enn bon kamaradri depi 4, 5 bann ane, 4 an, mo krwar. Mwa ek Levi. Nou ena enn bon kamaradri. Demin, ou al rakont Levi, Frer Gora, ta, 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 negativman lor mwa. Mo konn Levi, parski li mo kamarad, li pa pou aksepte ou. Kifer? Ena enn lintegrite ki devlope ant mwa ek li. Ena enn lintegrite. Se seki, regard sa la, mo vinn ek sa la. Lintegrite ve dir, ki mo tande lor twa, ki mo pa tande lor twa, mo res integ. Integ, mo res integ. Parski mo konn twa. Mintnan, regard sa. Dan tou valer de karakter, ena boukou karakter ki bann valer. Lamour, se enn karakter ki ena valer. Enn ta karakter ki bann valer dan lavi. Parmi tou sa, Die brandi lintegrite de Job a Satan. Parmi tou karakter, tou bann valer karakter, li brandi sa ek Satan. Li dir, Job, li integ. To pou al rakont li tou zistwar lor mwa, li pa pou krwar twa. To pou fer li seki to anvi, li pou tenir ferm. Sa, se enn konverti. Sa, se enn konverti. Mo, les mo dir enn zafer mintnan. Bondie pe, zot pa pou kone ki sa ve dir zwe poker, zot. Zwe poker ve dir ena dimoun zwe zot lakaz, zwe zot loto, zwe zot madam tou, hein. Zwe poker, zwe madam tou sa. Pou donn misie pase, dir madam la, mo fini perdi, hein, konpran li. Bon, koz zwe poker. Bondie zwe enn kout poker avek Satan. Pa pe zwe avek enn idio la. Bondie pa pe zwe sa zwe la avek enn idio la, li. Se Lisifer mo pe koze la, ki finn fer tranble lesiel dan lepok de so lavi. Right? Nou dir, get sa. Mo garanti twa ki Job li integ. Mo sanz mo integ. Job enn konverti sa. Job enn konverti sa. Fer seki to anvi avek li. Alalimit, to pa touy li. Li ti kav touy li. Eski lediab kav touy dimoun? Si. Sinon, Bondie pa touye. Lediab kav touy dimoun. Si enn dimoun mor prematireman. Wi, si dimoun mor prematireman. Prematireman. Parski lediab touy zot. Li, a lexsepsion to pa touy li, esey to gagne. Mintnan, pou Bondie zwe enn poker parey avek lavi de Job, se enn konverti. Mintnan, get valer d'enn konverti. Get valer d'enn konverti vremem. Si ou konverti, Bondie kav zwe poker lor ou. Me eski Bondie kav fer sa tou dimoun la? Lamwinn ti pepin ki lediab tous twa la, to pa trankil, to pa dan legliz. To disparet net lor lekran. Alor, komie konverti vremem ena zordi? Se enn gran kestion. Trouve? E mo retourn ek sa premie verse ki nou lir o koumansman la. Mo soke kan Zezi Kris dir sa Pier, dir, Pier, quand tu seras converti. Non, mo konverti, Segner. Mo pre al lamor pou twa, mo pre al an prizon. Non, Pier. Sa to pe dir sa. Taler kan kok pou sante, avan li sante plizoumwin, trwa fwa to fini dir mwa to pa konn, to fini dir bann dimoun to pa konn mwa. Ki to pe dir mwa lamor, ki to pe dir mwa prizon? To pa ankor konverti. Me kan to konverti, Segner, mo al reynion priyer ar twa. Mo al legliz pandan 40 an ek twa. Bon, pa 40 an, mo pe koz nou la, hein. Me non, to pa ankor konverti. E sa zistwar konverti la, Zezi Kris pe rod sa dan li. E a savwar, li priye pou li, pou ki sa arive. E Pol dir, mo priye pou twa, pou ki Lekris li forme dan twa. Tann sa, forme dan twa. Non, mo frer, mo ser, lavi kretien, se enn lot lavi, sa. Se enn lot lavi, sa. Se enn lot lavi. Si ou ankor trouv sa bann zistwar ki ankor dan sa vie lavi la, avek sa kikenn la, e mo pe dir ou, vwala, bon, la, Lesintespri, la, non, me se di blef, sa. Fode sa kikenn la, li genuine. Fode mo trouv, ena kikenn mo kone, limilite, absan net, hein. Limilite absan net. Li koz valer so larzan, li koz valer so stati, li koz valer so loto, so lakaz. Pena limilite. Mo anvi dir sa kikenn la, be to bizin konverti. Me li pou ankoler. Li pou ankoler. Me se vre, hein, li bizin konverti. Alor, vwala enn tipe se matin, mo kapav dekrir se kwa lakonversion. Nou tou nou dan sa prosesis la. Me kouma mo ti dir dimans dernie, nou ena enn partner ar Bondie. Si nou les li fer travay la avek nou, li pou fer li. Li pou fer li. Nou ena enn partner avek Bondie. Afin ki, o final, boukou dimoun pa realiz sa, hein. Lekris pe rod enn legliz san tas ni rid. San tas ni rid, hein. San tas ni rid. Se enn verse tre, tre for, sa. San tas, rid. Se enn zafer pa remarke, me se enn rid. Mo ena bann rid. Mo ena 68 an, mo bizin ena bann rid, non? Me kanmem, li pe rod enn legliz san tas ni rid. E li kit enn profeser pou fer travay la. Li kit enn kikenn la pou fer travay la. Me si mo fini kit enn profeser la pou ansegn twa, be, to pa sorti prodwi fini, me, eskiz mwa, to andeor lekol la. Mo ranvway twa de lekol. Non. Make heaven, kouma nou dir, eski tou dimoun pou fer heaven, vremem? Non, aret, aret, aret anbet noumem. Li inportan ki nou konverti. Konverti, se enn zafer bien inportan. Eski nou konpran, frer e ser? Met nou debout ansam. Mersi, Zezi. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Segner, avek to lagras, nou konpran se kwa konverti zordi, Segner. Konverti, se pa krwar an twa. Sa, se tro alabaz. Sa, se premie peron dan leskalie la, sa. Premie peron dan leskalie la, se krwar an twa. Me kan mo tann lapot Pol dir koumsa, mo priye pou ki Kris li forme dan twa. Wi, Segner. Afin ki mo ariv a la statir parfet de Kris. Se enn trik posib, sa, Segner. Oka kontrer, lapot Pol pa ti pou dir sa, Segner. Mo konpran, Segner. Ena enn transformasion bizin arive dan mwa, Segner. Per, mo loue twa dan le nom de Zezi. Mo kapav dir, tu es le potier, je suis l'argile, façonne-moi, Seigneur. Fer mwa enn vaz kouma twa to anvi. Fer mwa enn vaz ki twa to design, Seigneur, oh Dieu. E mo pou les twa, Seigneur, oh Dieu. Seigneur, mersi. E meyer fason pou mo les twa, se inpe kouma Adan, Seigneur. Once li plonz dan enn gran somey, li imobil, li pa fer nanye, li les twa oper li. Defwa, telman nou vivan, to pa kapav oper nou, Seigneur. Telman nou vivan, telman nou sirsote. Mo anvi kouma Adan, Seigneur. Tom dan enn somey profon, imobil, kot mo pa fer nanye de momem, e mo les twa oper mwa e tir enn prodwi fini, Seigneur, oh Dieu. Seigneur, mersi. Mo loue twa, Per, dan le nom de Jésus-Christ. Afin ki se matin, Seigneur, sak kikenn ki ekout mwa, e mem atraver lemond ki pe ekout mwa, pran konsians se kwa lakonversion. E ki enn must, parski Lekris pou dir, si to pa ne de nouvo, to pa prop pou le rwayom. Wi, Seigneur, mersi. Parey kouma mo'nn rakont set zistwar de money changer, Seigneur. Li dan larelizion. E pourtan, Seigneur, get so zel pou son Die, Seigneur. E twa, to'nn dir, Seigneur, si to zistis, li pa sirpas se de Farizien, to pa prop o rwayom de Die. Se laont sa, Seigneur. Se laont kan mo trouv lemond azir de set fason pou ler Die. Seigneur, mersi. Ki mo kapav fer mie, Seigneur, oh Dieu. Pou twa, oh Dieu, mersi. Seigneur, mo rann twa gras pou latransformasion de se matin. Ki le Sintespri, li travay mo lavi, Seigneur. Ki le Sintespri, li vremem travay mo lavi. E ki bann dimoun ki kotway mwa, Seigneur, kapav trouv enn prodwi fini ki to fer, Seigneur, oh Dieu. Kot mo viey om, li vreman inn mor, Seigneur, oh Dieu. To'nn dir mwa met amor mo viey om, Seigneur, oh Dieu. To'nn dir mwa aspir aux choses d'en haut, Seigneur, oh Dieu. Mo pena money lust, non, Seigneur. Mo pa sa kikenn ki dir arzan e arzan e arzan ankor, Seigneur, oh Dieu. Non, Seigneur, oh Dieu. Sa se Simon le sorcier, sa. Sa se Simon le sorcier. Wi, Seigneur. Li dan enn fie lamer, Seigneur, oh Dieu. Li dan enn fie lamer. Tou bann kikenn ki ena money lust, Seigneur, oh Dieu, se zot dan enn fie lamer, enn fie lamer, Seigneur, oh Dieu. Wi, Seigneur, mon Dieu, mo loue twa, mo loue twa, Seigneur. Mon Dieu, se twa, se pa larzan, Seigneur, oh Dieu. Oh, Papa, mo rann twa gras. Mo loue twa se matin pou limilite, Seigneur. Ki nou grandi dan limilite. Wi, Seigneur, oh Dieu. Afin ki nou kapav et enn parfin de bonne odeur à Christ, Seigneur, oh Dieu. Nou kapav enn parfin de bonne odeur, Seigneur, oh Dieu. E la kot nou ale, Seigneur notre Dieu, justement, Seigneur, de cette bonne parfum de Christ, nou kapav infekte lezot, Seigneur, oh Dieu. Seigneur, mersi. Nou kapav gagn bann dimoun san parol, Seigneur, oh Dieu. Kouma to'nn dir? Wi, gagn bann dimoun san parol, Seigneur, oh Dieu. Nou bizin bann let ouver, Seigneur, oh Dieu, bann let ouver au monde, Seigneur, oh Dieu. Kan dimoun trouv mwa, fode li trouv Lekris, Seigneur, oh Dieu. Vwala kot mo aspire ete, Seigneur, oh Dieu. Merci dans le nom de Jésus-Christ. Parski, Seigneur, mo ankor dan sa prosesis de fabrikasion, de konstriksion. Wi, Seigneur. Mo ankor dan sa prosesis la, Seigneur. Me mo kone ki at the end of the day, mo pou ena enn prodwi final, Seigneur, oh Dieu. Parski mo pe les mwa fer par twa, Seigneur, oh Dieu. Wi, Seigneur, mersi. Papa, mo rann twa gras dans le nom de Jésus. Mersi, Seigneur. Eski mo kapav enn model, Seigneur, oh Dieu? Wi, enn model, Seigneur, oh Dieu, dans cette église, Seigneur, oh Dieu. Seigneur, merci pour la conversion. Ce matin, nou bien konpran la conversion, Seigneur. Merci dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Nou prepar la Sainte Cène, nou sante avek lakoral. Mersi, Seigneur. Saint-Esprit, kan to la, mo lam li dan lazwa, to prezans amenn mo rekonfor. To lape, to lazwa, li ranpli mo leker, Saint-Esprit, napena lot ki twa. Les nou resant li ankor. Saint-Esprit, kan to la, mo lam li dan lazwa, to prezans amenn mo rekonfor. To lape, to lazwa. To lape, to lazwa, li ranpli mo leker, Saint-Esprit, napena lot ki twa. Dan to prezans, dan to prezans, ena lagerizon. Dan to prezans, mo santi mwa pli for. Dan to prezans, mo ena ladelivrans. Saint-Esprit, Saint-Esprit. Les nou resant li ankor enn fwa. Saint-Esprit, kan to la, de tou nou leker. Saint-Esprit, kan to la. Les le Saint-Esprit travay nou se matin, afin ki vremem nou vinn sa konverti ki pa pou zame, pa pou zame, zame pou sanze pou le Seigneur. To lape, to lazwa, to lape, to lazwa, li ranpli mo leker, Saint-Esprit, napena lot ki twa. Dan to prezans, dan to prezans, aleluya, mo ena lagerizon. Seigneur, geri pena lot ki twa. Sintespri, Sintespri, na pena lot ki twa. Sintespri, Sintespri, na pena lot ki twa. Merci Jésus. Gloire à Dieu. Alor, nou ariv le moman kot nou pe selebre la Sainte Cène. E mo abitie dir sa, e mo kontan dir li, mo kontan remind noumem. Se enn koup ki ena doub fas, de kote ladan. E tou depan de mwa, ki manier mo bwar li. Si mo bwar li ek enn leker tre pozitif, tre sanze, avek enn leker repantan, enn leker kot mo rekonet le kor de Kris, mo fer sa koup la vinn enn benediksion pou mwa. E enn benediksion, li, ki mo apel la loi du plus. La loi du plus. Me sa mem koup, si mo pran li ek enn leker traver, avek laenn pou lezot, avek enn move konportman, e ki mo pa le sanze, malerezman, mo pou tourn sa kont mwa. Mo pou tourn li kont mwa. E mo pou kapav gagn bann sousi apre avek sa. Zordi, kan le krwayan gagn bann sousi, nou zet sa lor boukou lezot diagnostik. Nou servi bann lezot diagnostik. Nou dir, bon, sa inn arive, sa. Ofet, personn pa ti sa diagnostik ki, kouma to pran la Sainte Cène? Personn pa ti sa. Mo'nn al legliz pandan lontan, zame personn ti sa diagnostik la. Kouma to pran la Sainte Cène dimans? To trouve? Me nou donn lezot diagnostik pli fasil, ki komin, ki dimoun abitie dir. E kan get sa bann issue la, zot pa solve problem la. Parski problem la, li pa gagn bon diagnostik. Donk, mo anvi dir ou ki nou leker, nou kapav redres li mintnan. Li kapav pa ti bon taler la, 5 minit avan, me nou kapav redres li aster la. Se sa loportinite, lagras ki Bondie fer nou, nou kapav demann Bondie pardon. Kouma kikenn ti dir, laport pardon ankor ouver. Nou ankor kapav dir Bondie pardon. Nou pa parfe, hein. Nou pa parfe. Me nou kapav bien fer dan lavi. Nou kapav aret tou mal fer e bien fer, zis nou sanze par enn pardon. E Die li pardonn nou. Once ou dir Bondie pardonn nou, li pardonn nou. Dakor? Alor, vwala, Segner, se matin, mo anvi dir twa pardon. Parski mo pa kone dan ki fason mo'nn kapav, Segner notre Dieu, dezobeir a to parol e fer kiksoz ki pa bizin, me mo le ki la Sainte Cène tourn enn benediksion pou mwa, Segner. Akoz sa, mo dir twa pardonn mwa e les mwa manz dan le kor de Zezi. Ok, Benjamin. Sa pou Dieu bien. Merci pour ton sang, Seigneur. C'est ton sang qui purifie, c'est ton sang qui donne la vie, c'est ton sang qui a coulé, oui, ton sang précieux m'a racheté. Je suis plus blanc. Les offrandes, voilà, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Nou sante avek sa ser. Les nou met nou debou se matin, nou pou loue ansam e nou done avek zwa. Amen. Nou tap nou lame ansam. Loue, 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 loue Leternel, loue, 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 loue Leternel. Loue, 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 Papa. Loue, loue Leternel. Loue Leternel. Loue, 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 loue nou Bondie. Loue, loue Leternel. Loue Leternel. Loue Leternel, car il est bon. Sa mizerikord, car sa miséricorde durera toujours. Loue Leternel. Loue Leternel, car il est bon. Sa mizerikord, car sa miséricorde durera toujours. Loue, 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 loue. Loue, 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 loue Leternel. Loue, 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 Papa. Loue, loue Leternel. Sot, sote, sot, sote, loue Bondie. Les nou sote pou Zezi. Sot, sote, loue Zezi. Sot, sote, sot, sote, loue Zezi. Sot, sote, sot, sote, loue Zezi. Sote, sote. Les nou sot ansam pou Zezi se matin. Sot, sote, loue Zezi. Sot, sote, sot, sote, loue Bondie. Sot, sote, sot, sote, loue Zezi. Loue, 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 loue. Loue, loue. Pa onte, pa onte pou bouze pou Zezi se matin. Loue, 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 loue. Nou tap nou lame ansam. Tap lame, loue Bondie. Nou lame, tap lame, loue Bondie. Un, deux, trois, quatre. Un, deux, un, deux, trois, quatre. Tap lame, loue Bondie. Tap nou lame. Les nou tap nou lame pou nou Zezi se matin. Tap lame, loue Bondie. Tap lame, loue Bondie. Tap nou lame. Tap lame, loue Bondie. Loue, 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 loue. Loue. Loue, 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 loue Leternel. Loue Leternel. l'Éternel. Louez l'Éternel. Louez-nous, Jésus. Louez l'Éternel. Louez-nous, Jésus. Louez l'Éternel. Louez-nous, le Roi. Louez l'Éternel. Louez-nous, le Roi. Louez l'Éternel. Alléluia. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel. Gloire à Dieu, gloire à Jésus. E sinon, ki nou ariv alafin de lemision. E sa merkredi la, ena enn live a 8 er. Enn live a 8 er, par kont laparol de Dieu. Donk, tou le merkredi mintnan, nou ena enn live leswar 8 er. Vwala. E sinon, sa so aniverser. E ok, sa va. E sinon, ki nou bann reynion, li kontign kouma dabitid. Nou koumans nou reynion frer, sa zedi la. Hein? Sa zedi la, 8 er aswar, nou bizin la, bann frer. Zot ena randevou, vwala, zot vini. E nou pas enn moman ansam, kouma nou ti abitie fer dan lepase. Vwala. Mersi, anfin, nou restan deza. Gloire à Dieu. Alléluia. Par les annonces cette semaine-ci, demain matin, nou reynion d'intercession à 10 heures par la sœur Dorothy. Mardi, nou reynion des sœurs par la sœur Malbouk à 10 heures. Merkredi, nou pena nou live, kouma le paster fek anonse par le frère Levi à 8 heures. E zedi osi, ena reynion des frères à 8 heures, ici, avec le pasteur. Vandredi matin, nou reynion des sœurs, réunion de jeûne et prière avec la sœur Maggie et la sœur Malbrook. Samedi, l'école des enfants à 9h30. E dimans, nou retrouv nou isi. Vwala, nou met nou debout, nou louwe Lesegner pou so parol. Aleluya. Aleluya. Papa Céleste, dans le nom de Jésus, nou dir twa mersi. Ankor enn fwa, nou tann laparol ki bizin tande se matin. Segner, sertennman, Segner, kan, vreman, Segner, kan kikenn konverti, Segner, li pa pou abandone. Wi, Segner, me li kapav dekouraze. Me selman, Segner Bondie, to parol, li la pou relev li. Aleluya. Oh, parski nou konn to parol, Segner Bondie, nou pa les nou tonbe, Segner Bondie. To parol, Segner, li releve. Aleluya. Dans le nom de Jésus. Nou konpran, Segner Bondie, ki mintnan, Segner Bondie, lakonversion, li pa pou tou dimoun. Lavre konversion, Segner Bondie, aleluya, kan nou vremem, Segner Bondie, aleluya, nou konpran to parol. Kan nou vremem nou abandonn seki bizin abandone e nou donn nou totalman a twa, dans le nom de Jésus. Amen. Ale an pe, ki Die beni sakenn de zot. Aleluya. Nou retrouv nou.